Dis-moi si ça wreck. Oui. C'est parti. Ok, moi je vous watch, guys. Vous allez avoir un con orange avec ça. On fait ça où, nous? Le chemin de gravel, il est hors, hein. Le chemin de gravel, il est out. Ah, les salopards. Ils ont coupé mon affaire. Tu viens-tu? Je pouvais tirer bord en bord avant. Là. Puis là, il y a quelque chose là-bas. On va avancer. Attention, il y en a un là. Attention, au baril, attention. Au baril, au baril. Au baril, attention. Tu vois-tu au baril, là-bas? On va checker ton bac. Hey, hey. Ouais, c'est ça, check le coin. Hey, hey. Il est où l'autre respawn? Là-bas, parce que les noirs ils ont commencé. Ok, mais là, ils vont pas me descendre. Hit! Deadman, deadman, deadman! Deadman, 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 deadman! Deadman, deadman! C'est quoi ce style respawn là de l'autre bord, man? Je vais mourir. Moi, je vais me tasser. Deadman, deadman.